State University Headquarters lunglea son chungchanga house soi hona kan ena kumin se sona chuna bawok pelian berle bawok so sang bang ni ome khatia alak lu kon ek pok tum lem lawa bawok so sang lai de azong zong chu ti thedawa chen khatelo enteng ni som pasari November sang ni le som ni panga cabinet meeting in kan ngai tua intia cabinet meeting minute zong zong hi ka deal suaka ni som le pasari tha som pakasang ni som ni panga hian subject som ni panga in ngai tua Mizoram State University aizola da to lung le son nai in rel tel reng lo additional kan rela intila additional pakhat hi ta hian hei minitarun langa chumia chuan Deputy Speaker, Nichina Kasoi. Government Mizoram allocation of business. Agenda chuan om lawa an huwa kan soi ni tin pu Deputy Speaker. Tu dik lo ka soi ngai lo. Tu dik lo ka soi ngai lo. Tu dik lo ka soi ngai lo. Kan soi chiang ani. Pu Deputy Speaker. Cabinet Secretary lawa atu fualte minarel ang chite cabinet decision ni tawon mi. Minita po lo Deputy Speaker nakina vote kan la khuna than ti lo chuan min vote pui lo sila Pu Deputy Speaker kha minute di do na kal tak mai Speaker kami chum khan agenda kan ti reng lo kami chum wa khan kan soi kho man ni kan ti chau ni kami nei chum khanin bana soi khom na kan ne kha cabinet ta mi agenda po ni kan ti reng lo nia cabinet in kan ngai tu tin ya Pu Deputy Speaker kha minau ti boya hun kha thudun kan ni kha ai tema po an soi tel reng lo adot le chuan a khai thil daga cabinet hianin by circulation talpo in an pasan yak Chief Minister Mevin November ni som ni apuang sia khonge November tha December tha cabinet by circulation kan enteng ka te kan deal ya la om reng lo January apo om reng lo kan hu chun chu assembly zone kan pe ka wangin in lau thon na wang le bi local do na wangin ni som pan hi February tun tha khan by circulation ju khan ti chawa o Deputy Speaker hey hian ram zirna ram nu an ngai tua claim zia politics sa an ham thana tur chawa he zirna an suwa samdan hi alangani adik tak chuan kan Deputy Speaker lu ni ti chuan rem ti lo ti sila nakina vote la khun puan pueti rem ti lo ti lam kha kan soi mi lo mitin hian kan ti om tak kan ti ka thian pani kha Deputy Speaker rem ti le ti lo hu chuan kan san fel tak kan ding ma yang lo hel em su kan du chu chimbial mi pui hian an phuang takin an mani pualin university bil thar nei ve seng ai zola hak tur to sotaba hui ringot section claim te ti danglam hian cluster of college song te po ti danglam om si lova kan da hian a takira function thei si lova kan ti mai ni ka soile du chu pu Deputy Speaker hey ka ngai tu na local om chu kan hayang technical education minister hi mithiam kan ne ni ka conviction ne a conviction in ang lawo mani Nikuma Khan University bill putlu Khan angai tuana ai in pek na mithiam ani na lang mange katia mithiam te thua ka manga atangkaya hausa member lung oi tok lo February ni som li le pariat sang ni som ni panga po lung leilam MLA ti la champhai not MLA te po ako office akom khoma lo thei lo thila di zia te khila lung leilam lung oi lo tur po amuna wa kal chil ngata a huai sen mangai ti chamange conviction of fel mangai kalu ti ni ma se khati khana pa sa wangin lung leya chong college pan hi chon ne ya a theilo ati te airport la wange theilo kan state te theilo ati khan mi conviction sa vai kan kal tang ta kalom pu ni ma se hetianga vo in ni kumlo ka achil per po alaral ma a theilo ti kha a super zok ki ati lu ni chuan kai chu he officer ka thu theilo ati turani chu mithiam ram ta in petan chuan ngai tu da ti nge ngai tu ni
voi in ya amma lungoi ta ka pulu le ngai ni chuan khonge principle khonge heram education ta na khonge angai to na khati ni voi da no confidence a cabinet collected an move ani a mak ang reng de chu he so ka kal phung tharania nimin pian lo ka sial kal ren development council bill chief minister house leader bill te kan ngai to a kan han pass thei lo te kha chu no confidence pakhat khania ama ro sil asan chu kan soi lo he sarkari kal phung thamak takani chu hei kan ngai to angai ni pu deputy speaker ka zo trip atop la lama chuan Speaker, please. Oh, kan opposition leader khan pumon puya kha ati om tok ati ni atia pulol mon puya punte hi MZP president ni to zong zinga tun thlengin corruption am hing hliau ve lo ti hi kan riat dan ani ama poit ni pu robadan tipon ege lungle hak tok chu ron tia tok tha kan ti ve ve wangin pu robata ron ti dan sia tong kam kan man kuin ni tu na State University din natura hian du tlantur pathum aomani pakhat chu athar hlakadin panina chu college omsa eng bermo upgrade pathum na chu cluster university ani tichuan study team hian athar laka din tu chuan kan thlin lo ti an reporta ten voin thlengin tuna kan din tur poi kan hupur em la ya pahni handin te phei kha chu kan ruin kan ti tak tak lo top te hi chiang khopin ka ria helaya gallery play nan mai hi chuan helai mun hi man lo atha ka ti khopa ke ni sarkarin kan han bo zui ve ta zela ta chuanin a hei tin nikum mars ni dia khan abil heta kan puluta sarkar masa in tiang hian ro man na lo siama aizola om tura an lo ti hi a thang a kan tia kan ron puluta kan pasta khania amaro chu khamini ko deputy speaker kan house leader khanin thu soi kha oga si somni pakwa sang ni somni pathuma kan dina changrei lo te a khati lai minister dr thangteu khan an thu ni maya a draft bill final a khoi tu chu october ni somthum sang ni somni palia tuna kan minister ho hian a draft bill an final a amun po an thang felani post speaker ka soidan che ni ron soinon kha an zo man lova kan chun zo ma ka ti reng ani ne kan soi du lai chu film khur deu lekin ne thui kan soi kha that karinga ka thriat solo chuanin amun tur chung chang officially a engkim mai khati zonga ti nang chi kha ka thleng following ka ria a eng po di sela ka riat chin ania thui tak chu kan kalpui ve man tiro chu ka soidua team kan tirte team of expert kan tirte tin cabinet ina egamo kan han soi ho nang te tin vara pa hola te po consultation sau tak kan han dei te po khaoma a tarik ni ka re lutuk to lova khang kha speed work thil tam tak kan ti lai omani chu wang chuan engemo amun ma chung changa fel fai taka thil han ti kha aom lo mai thei maro chu eng tin nge ni he thil kan nei thiang ti ngai to na ro chu thui tak kan nei thina ka kha chu thil pa ngai ni tang sela thome deputy speaker an tu soi lai hian ka cross ve ngai mi lova ka riak ngai bok lova ka ngai thangat ngat thin ani ti hianin soi lak lo lai hian soi tumpo kan soi zo ma hianin kan tia senior ten hetiang nung chang kan put chuan a fu hi ka ring lo ani speaker khati zong chuan a fel lo tra ma sa he lai thut lai kha thir le dwe sela thang atu hu ni ma do te kan soi ve lawa lo riak ngai au lo an din zel poi mo ber atu ni ma true zile 5G kha kan ni miao maya ti chuanin a study team report a khan engkim a chianga karin dan ti mai soi kha dik lovanga zia ka omvek ani heng thil hi
ti chuanin kan han pulut ta ni kumars ni khan aizola headquarter om turin kan han ti a iveilama mi te khan lungle azok turani khan ti chia maya chu kan han pas takna ngoi te u kan opposition ho hi ke ni ai experience nei hazok kan nia an ngai dani zom ze li la kan ti fonga kan ti ta dewa ti chuan voina hianin ani le an du da nang khani pulu tang kan te lung le ya kan han ti le an ole thei chuang si lova so wang chuanin tu nu a chuan ron to loila that karing ani kan khefak nga po duwa mi hi debate to thade me nia debate to thani to chuanin kan tran na kha adik khe ngai rawa ama ko chu mi puite ne thei to ta ka dik me le wa tang thiam hi poi mo ni chu mi to ta poi mo de wa chuan bo ko khan kai lek thiam ate tin mi pui lo ngai thatu te mood swing dang lam thiam te apoi mo em chung kong a chen po duwa mi special lak ka te ke ma chuan a chan chu in hial na le thu in chu na le serious ma te film thu de wa ron ka a hnial du ta na nial vil do na film thu ni si nial do na in ka na ni de ko box si chu ting ang lak lo de na vak si do na ve de ko box si film thu de wa hanin ka hi ching khom ya chu debate to thani na ni hi hen house bu wa po ti tim omin ena tin wam thena ni ti lai te kha pa sei lo the no ti chuan cluster tour ani tani voina hian kan soi hi a actor ani lo a actor te kha a nep lutuk ang te khang kan han soya close som li chuang omania trultam takain ziak ve boka voin kan soi chu a men portion te chau kha section pani thum lek khania a at pum pui te kha kan zuk mer thuak ka ti chuanin atum dana chuan cluster tour kha panga than chu ania pakana chuan School of Sciences Government Zitiri College Panina School of Social Sciences Government Aizawl West College Pathumna School of Humanities and Education Government Aizawl College MIASE Palina School of Economics Management Government Rangbana College Pangana School of Engineering and Technology Mizoram Engineering College Pupui te anni nga te hian postgraduate zirna te kan lo nei hlom nual to chung chu a cluster tur chuan ni tani a headquarter chu khoya po om sengin a cluster tur kha ni ta a headquarter kan sona wang khang kolos kha adang lam don lo a zirtir tu te khan va transfer don lo adik lo hian mi pui khil lowang tuna campus zau tak noi MZE te anga student kaldul na tur ani lo office tur ani de bermai tisuan a cluster college khachu angai vekinan omang kani soi thaivak hi adiklo tichuanin multidisciplinary cluster university tur duan ania kumkwa hun kan lania kanin upgrade zelang a cluster tur po kan lati bel zelang tiang chuanin kan kaldon ani ngai dan ni kan thak thlina an tu te po hian indem vak turn lawa anticipatory bel kaladon lo kan ti pon kan la le me nu no ka mo ngai dan ni thak the nia speaker anticipatory bell kalalo regular bell kalani ori atatan anticipatory bell kalalo en fact Pudi Deputy Speaker, anticipatory bell, regular bell chu dang de nia o. anticipatory bell la rual kanilo kala boklo wang he house en kate kala boklo regular bell Adikin ka siya. po Deputy Speaker iveilama mi tele kaini hi December thale January thang de hi kan ning ka ria anni so December lo ni ta sela kaini January kani nai khop mai amaro chu in tong le tur zon kan in kar hi zaw em box ni kum pui ling le khanga ya in nai te si hen kan in lat le du thina bo tha khom mai ten southern campus te ka kan han chuk tela ne kha amun tur ten lo ti fela mausen rama ania amun tur kha amaro jo self financing
mò ta kal tur ania wang khan au pur om le a aram tur chu om amaro chu a site preparation om lova kalkong pola om chuang lova khani ten engineering college te po sang ni som pa ko khan prime minister an lo hon tir dai to a kong po om reng lo tui po om lo eng po om lo faculty member ju soi lo grade 4 pakhat pon lo point lo en tinga prime minister khan hon tir ngam okati chu kai ni chuan tu na hian class tron mai thei turin thei tok kan chu atul zong zong kan ti me ka kum som panga chung an ti thei lo kha kum ni chung in ti kan tu mani Pu Deputy Speaker, kum som pangat chuanga ti thei lo ti kha fiel as well so trying ka ria a building te alo in ma sui la zong kha tu te nge ti kha a ti ma sa tu te ti ka sui ve selam le tero kan host leader zong takhian Speaker khala khan Congress khala ya building kan sa kan ban lova khatiang kha lo hian le kha thani khatiang a ma khom ma sa keng ma soi lo thin kha chu fel lo building ten lo sa ma ro chu kal ti se lo ti lo da lo ti kha chu sarkar kal chi a kha chu ti ne ro chon thudang ni ro se Congress na kan lo tho ve zong zong kha ada zero kha chu dik lawang po Deputy Speaker party pakhati kum som ni chuang an sarkara party pakhati kum som pasari vel sarkar to boka khami chunga ti thailo kha kainin kum ni le ti vela hi kan ti do ne ka ti mai ni anti zara ti ve zok selam le put covid te kha kan chuan lama dik chia chuan covid kha mal som na ro pui takani sarkar tan chuan adong tu mi puite atur tu kan re the ni maya sarkar chuan man mu ngai lo tha zong sum le pai an mu nem lutuk ten rules zong te po an relax Deputy Speaker he host a hian tu dik lo soi hi a thalowin ka ria ama kan host leader nge hian finance minister an di angin ke ma zo na ziakin a changa covid awanga Mizoram sarkarin sum kan mu akha crore som kwani ti ziakin a changa a document poka kola tin covid awanga Mizoram sarkarin state kan huaya kan sum mu tur kan mu lo kha vai pe sang ni le zaria chwani ti ama nge hian he house hian ziakin chanda pe ka om lo le yang zela kan kalchuan Who Speaker? how Deputy Speaker? vela alo mom khopang Who Deputy Speaker? Nimina. Puro ba ro mo house om lo house nuam khop mai. po Deputy Speaker an wam velo male hetiami tu soila mai kona kon ti boizer hi thil kal phong ni che lawa puma thlan te khianin a fulo thu kon soi dona ama ko pu du hian an nuam velo male tia a chan chu pu du hi soi dong khanin in nial thiam tak mai nia khatiang an kon ti khan pai thak le dana kha athiam zer ani chu an pai thak le chia khan mi pui te thin lung hne sot nia ngai na kha ama khan om ta a hne sot le hne sot lo kha chu hne sot lo kha chu mi pui thin lung ka va kha thei lawa ama ko chu ama a aniang chu le thil bo ko kaldana tian an kon changa ai na zo ka han pai thak le hal thak khan khada ta khan politics game a chuanin he tia ama lampang han tran dual na lo chuan na lo tran na khabo ko kha asiam thina chu ama han ngai sa na han hi ro na chan sa oma wangin pudo hian nuam velo mo le a kon ti ning ka khia engei ngai tang ka khado le covid kha azar kan zona sa health department of page zona sa tak kan ni kan laboratory din har sa te po kha india rama khanin anding ta sup mai rules ta kan an relax sa chu wangin kong tam taka covid zar kha kan zo ve tho ti kha ka soi ania tin thil hi soi fiangai hi anon soi thin awang hian kan soi ni maya soi lo se chon kan soi big lo tur hi nia tuna kan education minister INPR portfolio chan an chu sak te khakan in tia kan chu sak reng lo cabinet meeting a ama ngei hei hi min chok te u hei chu min lak sak te u tin ngen na siama ti chuan ti ram ro kan ti hei hi chu min relief te u atia
ZPM kal phong thar chu dang de wasin thren khat anin chu line thren khat chu anin ti khan kanin non ani tu nge ni yang kan tia kan ngai tu nga la nang kanin tia chu ta ani le pusan zo hian or mai ro se kan tia chu mi ni la chuan kan rel fel nga la ni kan chu sak ani ozong lo kan sarkar tir chote a khan an overdraft min ti chiam to a kan overdraft lo zia chu south le north treasury officer ten an soifia mai ni kha tili kan in pule ngot thina ma ni de lo ka wana pa hol vela party pakhat chut kal khom le vak rigon maya electric bill an ti sang an tiani na ya khat point kan ti sang lo heti anga thil dik lo kan ti vak vang mai thin hi chu a thalo khop mai ten chancellor chungchang chief minister hi akan kal mai se akan subject akan kal mai se thamani mai tu tu ko le ni chu ti lo sa wang bu a ding ka bo sa ke mai a lo ri no ka ni pon lo ri se la a lo on me a lo kan me ti ka ti chuan house kan sa lo so in ka fia e ni ko kan ni ve na mai ti ve la ko hi in ve se la ti ding la I au la a mo lo so mai kon ka nei chu tra ma sa bo kan ti ngai lo nia ti lo sa te ni ko mai chu lo ni su wi to da ni ne deputy speaker ne electric bill chung changa khan RDSS scheme noya smart meter kan mangdo ne tin department point a bill period hi a thui do ne tun trum chu ti kha mi puya an thri lok thlap ani a re ta kha apung ani lo a bill period ta kha as thui ani a chan chu zero atanga bulletin an do wangin bill dik lo te om to lo ne turin om muna tanga online kan ti thei tura an buat sa wangin mi pui po warning min pesa veka kha an khiat lo karing miat lo bum thai kan nei mol ma na anti lui ringot ning ka ria khatiang kha kan ram politic khi ati tropani hetiang hian chuan chancellor chungchanga hian state train khada te po chancellor hi chief minister te an lo ni ve a state university a chuan ngun takin kan hruai tu ten an ngai to a India ram suk thek dan te kan han ngai to hian kan educational institution te po hi ahim ta love mani le ti tur te po hi soi om ta ni kan institution poimo tak het te hi engemaw ti zonga sa khwa ti big neina lampang hoi zonga ngai thei kan educational institution te saffronize ani chho ti te chiartur atam to kan threthavin karing chung thil lo thleng thei laka chuan governor kuta om hi ahim kan tibel kan ram chief minister ngei chancellor ni se tu po lo sarkari la kan himang ti kan rina wangin hei kan da ani le tlang pui mi pui tele kan chim lam unau te laga hian kan sarkar le kan party po hian bat kan nei ve shima khati zonga in lo ngai du ani po khan apoi ka ti lem lo LMC 100% ne na min petu wan nia so wang chuan du sak theina kan nei ani chuan kan du sak ve tura po ka ngai ni alom ome kan tia akan house a hian a minister concern reactor song ne kan house leader how ati fiam thuron tho thina min chou vel thin hian ni ati rei thina chulai chu ama ber hian lo ma tia tuna soikha keni pon kan lom puya chu ti rual chuan lung hnura in siama a khati khopa ti lung hnur nuat pek le khena hi inge mo mangai na mak takan de kan ti kum sang hi som poli chho khan hey kan congress sarkar ten man lo la chho to a minute lui po mu tu ro oma kata khan ai boka ai zol area angan ni si khan college pali ti a aizol not college salama son ni mai selati in ruam manna an lo nei to a sani sompori thlengan sarkara second thought an nei tamia lawa tin sarkar thar an lo om lea
sang hi som hi teng ngai tu chau ania ma no la thui khop maya sadiki manin dina nichina kan member zom tak doctoral thangle na ron soyang khan an ngai tu thui man lo khop mai a mai ro chu draft bill a khan ama howa ngai tu ni lai khan aizol dan to ni ngai tu thalen hun po om ngang mai ama ro chu second thought kha an nei lem lova soi tu tam tak po omang zpm chuan be in huamin nikuma thu na kan lo siam to kan putlu nge kha tuna chuan kanon din chua pui le a zpm hi mi pui sarkar ania mi pui du dan ten kan kala kan ril ro om ber chu mizoram ta na thangem tin khati hun lai khan pu deputy speaker ai zola da angai na chana omani cluster of colleges scheme hi atop to na a khala allotment an siam kha an la pekim lowa chumi chu kan tranga chumi tlin theidan tu chu kan ngai tua tling tur chuan an mani lung oina zan turin pangatal nei dani ngai tuang kan te chu tiang chuan kan mani nikuma po han kan ma kan lat kuta minister kan huna po kan la deal ani min pe vedan sam ngai to te kan tia rusa 1.0 le rusa 2.0 a khan cluster of colleges scheme hi oma rusa 2 a phejan a claim to ni notice a pakhat deuh chawan pe a chuta tang chuan viable cha somnga panga te anu a phejan viable che za dong te pon man ti a chumi chu kan eat ve a ke ni chuan ke ni state tan atang kai do ne mai ti in aizol da dan nge kan ngai tu a aizol bak adang kha kan hoingam lo ni lungle ati do ni la government college kan ne kan cluster thei tur kha chu lungle government college le jebona college ani jebona college hi tuna fi chon tuna an campus nei sa hi hanti bel chuan tur po om to thri lo he la an ram ne ya kan vati te ni lo chuan ke ni kan man mo to sia khati hun lai khan lungle da harim chang lo ni po deputy speaker kan an deal zela khulamin min chang be dong ta a scheme zo to a space tila allotment a kha to khat lo mai la thei to love rusa ni loven tu na chun pm usha kan kalpuya nakum marcha chu nikum chungchang chu ka sei nakum march sang ni som hi paruka hian a scheme zo do na chu wang chuan cluster of colleges scheme noya sumpe he chu kan ti thei love anti ta wain khodang kan hoi ta ni helaya lunglei kan du saklo awanga mot helaya khodang champhai te mamit te poniang adang kan du saklo wanga ni lawa sum kan don ve tur kha kan I ta kan don ve thei tur kan ngai kha kan I ta kan ma amaro chu kan beidon ta ka wangin ngai tu na thari seng mayang mi pui in hati hian min aw na sia chu wang chuan Kenya ni ZPM policy a po overall development kan soi thina lunglei na ron ngen na sa a midang ponan ngen thona a lunglei da da ni ngai to mayang tin lunglei da kan ti thluta ni po deputy speaker ka tiang khan min han zo chiang sela chu ama khan enga tinge ti mi ron kom sela chu kanin sil turania ama ro chu in sil na hun te polo omlo te ponianga engpo ni sela ti khan thu chiang zo ka kanin sil ta an tran le te po kha om via wani kimma han sia lo kha chuan enga tinge heti zek zuk khian ti te enga tinge ai sol am mai ni chang ro pui se enga tinge lu na lung le ni tak ti kha ama kha chun ai sol da nge kha puisa kan hu theina ni wangin umin kan hlopa kan be don ta ga chuan khodang kan hoya lung le da kan ti thlota ni deputy speaker ni china helaya kan house leader te kan member puitena an soyang khan cabinet meeting kan neya khan kan rel howa he thuil chu thu dik kan neya amaro chu a hranin minute a chuak lem lowa minute a han a chuak lem lo kakuta he ti theina turin ma lo la dan ngai toro antia han puan zar wakte tu pom lo bill luanga ya bill drafting committee din thar lenga ya bill drafting committee din thar policy thilania
he thil chu hetia han rela han ti chuk chuk turpo ni chia lawania sarkarin cabinet meeting in angai tua steng chon thuk na siamani solai akaltura po inin sil darange o te kanin tia kanin cha a chief minister in puanga solai upon lom viewni ti kan thria a bill drafting committee din tharlenga ya kanan dina chu chana ngai tua lunglei ti chau ni lo hian adang hi ingai to le lo long an tia UGC rules kalzong ti palom theyang kan te khami ngai to tur khan thut kho mangai voi khata ti theilawa akala law department a kal lenga ya aron let le cabinet kan ti lu lenga ya a file kal dan chu pu deputy speaker I veilama mi te hi a chiang tu zo kan ni ti khan by circulation in akala February 30 ra khan aron chuak ta ani helaya hian a cabinet a ngai tu ani lo ti ang chi te kha a om viawa a minita khan aron kal lo miawa engpo ni sila hemi chung changa hi chuan ngun takin kan ngai tu a felfai taka kal theinan rom manna siamania chutiang chuan voina hian kan ngai tu ta ani ole khati zong kha ni ya engeng ngai dang ka lo le mi pui te thin lung tu zo kin ne tamang mo in than hona a khria tang chu